Bisa. Hah? Bisa si Mamat pasti bisa. Mamat juga bisa. Mesin apa aja bisa. Yang kata-kata mesin motor, mesin kapal dia bisa. Ya kalau bahasa orang berantakan merusak gimana, Mak? Lu kan bisa. Berapa duit itu nih cepet? Mobil kemarin 4 biji. Tuh. Oh, sekarang jadi Mat. Hei, Bang Guru. Ini, Mat. Hebat lu, Bang Guru lu. Kan Motor baru nih. Iya, Mat. Lumayan, Mat. Iya, Mat. Yuk, ngos-ngosan gitu di mana tuh? Mogok, Mat. Mogok. Jauh. Oh. Gua dorong kemari. Aduh, aduh. Motor baru kok mogok sih? Tahu nih. Aduh. Capek gue deh. Hah? Ngomong lu bisa betulin nggak nih? Kenapa? Betulin nggak nih? Nggak bisa, Bang Guru. Hah? Paling bisa ngambil doang kan saya. Wah, Wah, si Kuro keren Kuro. Iya. Biasanya udah dorong gerobak sekarang motor. Iya. Ada kemajuan. Motor baru, Pak. Motor baru. Motor baru. Wah, hebat Kuro Iya. ya. Ah, ah. Wah, helmnya hebat lu. Apaan lo? Udah kayak apa, kayak kura gitu. Udah, taruh. Tapi kalau mendingan mama pantesan. Kura! Ah! Apa kabar kita nih? Lah, Ero. Oh, Iya. Minta gonceng, Mak. Biasanya dorong gerobak, sekarang dorong motor, Ro. Iya. Nggak sangka Ro dapat untung dari mana, Ro? Ah, lumayan. Kamu boleh nyolong? Lumayan. Boleh nyolong lumayan. Enggak. Enak aja boleh nyolong. Motor siapa lu bawa lari? Hah? Eh, jangan sembarangan. Gua denger nggak kedengeran suaranya lu bawa motor. Orang kata mogok, saya dorong mari. Di sini kan si Mamat bisa betulin. Tuh ada itu bengkel motor. Ah, si Mamat ngaco lo. Si Mamat nih bisa betulin motor. Agak bisa dia, Mak. Masa nggak bisa sih? Yeah. Mamat mah bisanya nambel ban doang. Ah, nambah. Karena kan ini bengkelnya bengkel sepeda. Jadi betulin ini? Kalau betulin motor dia belum bisa. Ah, Bisa apa cepet? Wah iya tadi. Kemarin dulu Pak RT beli pisang satu, gua taruh sini lupa. Jangan Dulu. sembarangan yang guru nih lu. Iya. Jangan tamat. Duit Iya. orang tuh kasihan tau kalau Kasih lu nggak baik. Duit pisang itu. Gua nggak ajarin yang Pak RT. begini, nyamber-nyamber duit orang. Jadi nggak punya. Ah, dari duit di situ mau bajir lo nggak dipungut. Jadi gimana, Mat? Jadi gimana? Bang Guru, Mamat nggak bisa ini nggak bisa. Dia kagak bisa, Ro. Lu ke tempat lain aja. Dia bisa cuma nambel ban, nambel sepeda. Jadi- Bannya bisa dia betulin. Jadi bener-bener lu nggak bisa? Nggak bisa, Bang Guru. Gua terpaksa cari bengkel lain. Ya udah cari deh, udah nggak bisa gimana? Aduh, Mat. Apa lu nggak tergiur nih? Daripada gua kasih Lain, orang lain. Kalau aja umur deh. kecil sih bisa, kalau umur kecil kendor-kendor bisa. Sama nambel. Nambel tuh dia Ya bisa. kalau ini sih motor. Motor belum pernah ya, Mat? Ya ada ini. Kalau gitu gua terpaksa gua kasih yang lain. Iya, bawa aja tempat bengkel lain, Mat. Hah? Anu, Ro. Hah? Emang kenapa? Ya, betulin tempat lain aja kalau nggak bisa sih. Sayang ini mau nggak? Apaan sih? Lu ngomong apa? Yang Ini bener lu kan kalau ada ngomong. ongkosnya, Pok. Ada ongkos. Nggak lumayan, masa nggak bisa Emang sih? apa sih yang rusak? Aduh, cuma nggak bisa jalan doang. Itu macetnya dari mana tuh? Tapi kempes nggak? Ongkosnya berapa tuh? Hah? Ah, ada deh. Ya, berapa? Pokoknya beres bisa nggak? Daripada ini saya kasih orang lain. 100. Terus, Mak. Hah? Bisa. Hah? Bisa si Mamat pasti bisa. Mamat juga bisa. Mesin apa aja bisa. Yang kata-kata mesin motor, mesin kapal dia bisa. Ya kalau bahasa orang berantakan merusak gimana, Mak? Lu kan bisa. Berapa duit itu nih cepet? Mobil kemarin 4 biji. Tuh. Oh, sekarang jadi buka ini loh, las magic gitu. Dia mah macam-macam. Macam-macam. Motor, mobil. Bisa ya? Wah, Wah, kalau bisa udah dandanin, Mat. kapal air kemarin mogok 3. Tak dia datang. Oh. Tak dia datang. Bener. Terus telan. Bener. Bisa juga Mat ya, nggak sangka benar ya. Cucunya. Apa lu? Ya insinyur tamatannya ya. Oh, ini sih. Ah, dia kan insinyur bapaknya kan keren banget, insinyur juga kan anaknya. Insinyur. Sepeda. Ngajaran dari bapaknya juga. Oh. Nah, Neneknya ngajarin. nah kalau Jadi gini Mat, dibetulin aja Mat. Iya, tahu. Ya soal kecil-kecil begini paling lu kotak-kotak juga bisa hidup. Bisa lah. Ya, ribut banget lo. Daripada tuh duit kemana-mana. Iya. Cuci lu bongkar. Paling ya. Kenapa? Paling Iya, juga. modalnya cuman apa sih? Modal paling cuma modal tangan tenaga doang, Mas. Sama Ya. sabun beko dia Masa Mak ya. bisa sih? Paling juga Hah? sabun ya, berapa duit sabun? Paling 250. Ini lu sanggupin, Mat. Mau nggak? Udah sanggup, gua sanggup. Sanggup nggak, Mat? Sanggup. Hah? Sanggup. Sanggup? Sanggup. Nah, kalau betul-betul sanggup, Sanggup. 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 sanggup dia, Mat ya. Daripada gua kasih orang lain nih. Ke bengkel orang. Sanggup. Sanggup. Bener nih. Kalau sanggup, betul Mat. Besok pagi nanti gua datang. Besok. Pokoknya terima beres saja. Jangan khawatir, Ro. Eh. Jangan lagi pagi, ntar maghrib juga selesai. Bener nih. Iya. Pokoknya. Mat, dia sampai terbang ya. Larinya kenceng nih. Iya Buat dia, deh. ya. Jangan Ya. khawatir, Ro. Bener nih. Jangan khawatir. Saya permisi ya. Beres. Besok pagi gua datang. Eh, Mat ya. Kayaknya bau, Mak. Iya tuh. Mak, mana Ini buat belanja, lu tau gak buat belanja tuh beras kita udah habis, belanja udah kosong. Segala macem. Ini 100 kan gede tau. Ini kan motor gede, Mak. Iya tahu masa timbang dikit-dikitnya lu gak bisa sih. Iya kapan nih? Ini mau motor gede, yang kecil sama sepeda. Kotek-kotek aja Apa gua salahnya bisa. nih lu buka nih bannya, spakbor lu buka, nih senalpot lu buka, Tuh, lu buka semuanya. Lah ntar, Ini dibuka nih. lah iya lu, Buat lu semua. sikat, Kabel-kabel dibuka. kabelnya Iya. buka, cuci, Mesinnya dibongkar. murnya, mesinnya, Mesinnya. mesin iya mesinnya dilihat. Dia punya itu, dia punya ucus tuh. Ucus mana ucus? Oh, no, yang di dalam itu. Ini. Iya, kan ada ucusnya kan? Tuh yang dalam ini, nah lu buka, terus lu buka, lu terap lagi. Ini kayaknya asal lu sekali setar juga kalau ke jalan bener lah. Udah lah, Mak. Daripada Iya, lagi Mamat gocap. Mamat gocap. Ini dipegang buat belanja, Mak. Ya belanja masa 100 sekali belanja teh emang. Ya enggak, tapi kan beli beras segala macam. Tapi kan ini lu bukan harusnya ngurusin. Dia kerja. Bener nih. Eh, belanja mana bener ini. Eh, mana bener ini. Gua kata mata duitan lu nggak percaya lu. Kalau mau duit mah Romana matanya hijau. Sama duit mah, waduh. Buru-buru kabur. Anak udah gak boleh megang. Kabur megang. Kagak bisa, ntar nggak duit cepet aja bisa. Bisa. Coba sekarang tanggung jawab siapa kalau bukan lu ya, Tong? Nah, Dan ini ya sayang, ya manis. Iya deh. Neneng sana ya, Neng. Nah. Ya, Tong. Iya. Jangan neng dong. Emang Neng apa? Macet kan. Salah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Waduh. Banyak ada yang main bendera. Kayak nyong bang laporan, Pak. Ceritanya nyong wingi gawa motor, motor nyong ujuk-ujuk rusak, Pak. Terus motor nyong tak titipna di benerna karo wong sing ndase plontos kae. Sing palanya gundul separo. Kuro. Iya memang sini lagi perlu. Perlu bendera apa aja dibawa? Motornya memang ada benderanya, Pak. Bagus ya. Jadi ini Bapak mau pindah kampung sini, desa sini. Ora, ora. Nyong ora pindah. Nyong nyari orang yang namanya Kuro. Duh, susah nemen ngomongnya. Oh, iya. Iya, iya, ngerti ya. Yang nyari yang monyong.